بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракат бугеб данделъун гьабеги, нилъее динияб пайда щолеб, цинги лъикӀаб гӀамалалде нилъ гьесизарулел, нилъеда нилъ жакъа къоялде щвезегӀан, нилъ ругьунлъун рукӀараб квешаб гӀамалалдаса нилъ нахъе чӀвалеб, гьелде нилъ кантӀизарулеб, цинги дуниял-ахираталъе пайда бугеб данделъилъун лъугьаги Аллагьас нилъер гьаб данделъи. Цинги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинаб, цинги диналъул бицунеб, исламалъул бицунеб вагӀза-насихӀаталъул данделъиялъ, цинги миллион квешаб бакӀалда данделъараб данделъиялъул мунагьал чурулила абун. Цинги гьеб даража гьеб аварагас абухъе, гьединаб мажлислъунги Аллагьас нилъер гьаб гьабеги, гьеб гьабизе кканани шартӀ буго хабацӀцӀадаб нияталда данделъиги, ва баса цинги Аллагьасул диналъул лъай босизе ният букӀинги, цинги лъаралда гӀамал гьабизе ният букӀинги. Гьанже, хириял диналъул яцал, цинги Аллагьас нилъ ракьалде рижун, ракьалде риччан руго, цинги тӀолго гӀаламалдаса, Аллагьас бижараб жоялдаса хираги гьарун. Нилъеца пикри гьабе, инсанасе мукӀурлъулареб щибго жо гьечӀо, цинги хӀайваналги, цинги цӀул-гьицӀоги, махги, кинабниги жо, цинги инсанасе Аллагьас гӀакълуги кьун, тадбирги кьун букӀиналъ, инсан хира гьавун вижарав вукӀиналъ, цинги инсанасе мукӀураб буго. КигӀан кӀудияб гъалбацӀги пилги инсанасда хӀинкъула, нахъе анкъала, гъолъие кьун буго Аллагьас лъай, гьайбат, цинги инсанасе гӀакълу, инсан кӀодо гьавулеб. Цинги Аллагьас инсан гьаб гӀаламги бижун, цинги гьаб нилъеда бусурбабазда, инсанасда тӀад лъун бугеблъун бугеб аманат, диналъулаб аманат, тӀоцебе Аллагьас абулеб жинца баккизабунила гьаб аманат على السماوات والأرض والجبال, зобалаздеги, ракьалдеги, мугӀруздеги баккизабунила гьаб исламияб шаригӀат, нужеца тӀубалищ гьаб какги, кӀалги, закат-сахӀги, нилъеда тӀад лъун ругелъун ругел жал. Гьанже, فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Гьел хӀинкъанила жодоца гьеб тӀаде босизе. Эл нахъ чӀванчӀанила элдаса. Аллагьасе инкар кквеялъ, Аллагь гъолъие мустахӀикъав вукӀунгутӀиялъ гуро гъоз гъол тӀаде босичӀого нахъе чӀвараб. Гъоз гъоб нахъе чӀвана, Аллагьас тӀад лъуралъун бугеб лагълъиялъул хӀакъ жодода тӀубазе бажаруларо, ниж гӀажизал, гӀодорегӀанал, загӀипал чагӀи руго, загӀипал жал руго ниж абураб магӀнаялда, цинги Аллагьасул кӀодолъиги жодорго тӀадегӀанлъиги лъан тӀаде босичӀо зобалазги, ракьалъги, мугӀрузги гьаб аманат. Гьанже Аллагьас абулеб буго: «وحملها الإنسان», инсанас тӀаде босана гъоб. Инсанас тӀаде босана Аллагьас тӀад лъуралъун бугеб аманат тӀобитӀизе. Гьанже Аллагьас рижун ракьалде риччан ругелъул нилъ, щай Аллагьас нилъ рижун ругел? Щибизе нилъ гьанир риччан тун ругел? Аллагьас абулеб буго: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица я жинал, я гӀадамал жиндие лагълъиялъе, гӀибадаталъе гурого, дун лъаялъе гурого, дун БетӀергьанлъун вукӀинлъан, живго лагълъун вукӀинлъан жиндие лагълъиялъе гурого рижичӀила жинца гӀадамалниги жиналнигил абун. Аварагасулги хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьаб дуниял нилъее ахираталъул хур бекьизе кьураб, ахираталъе хур бекьулеб бакӀ бугилан абун. Гьединлъидал нилъеда къваригӀун буго лъазе щиб жо кколеб лагълъи, щиб жо кколеб гӀубудият, щиб жо кколеб цинги Аллагьас нилъеда тӀад лъураб аманат. Исламияб динилан абулеб жо, гьединго Аллагьас нилъеца гьабулелъун бугеб гӀибадатилан абулеб жо, цинги гьеб жо нилъее баян гьабун буго Аллагьас, нилъедасаго гӀадамил лъимер, инсан, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, нилъго гӀадин кваналев, гьекъолев, кьижулев, цинги ригьин-цӀаялда жувагъувай гьабулев, цинги инсанасул тӀабигӀатал ругев инсан, инсаздасан, гӀадамаздасан аварагги нилъехъе витӀун, гьев аварагасул нух нилъее лъуна шаригӀатлъун. Гьев аварагасул нухалда нахърилълъун, гьесул гьеб нух лъан, гьелда рекъон хьвади, гьеле гьеб жо лъугьана нилъее, гьабуна нилъее гӀибадатлъун. Аллагьас абулеб буго гӀадин Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужее Аллагьасул Расуласулъ берциналъун бугеб мисал буго. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر», Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги хьул бугев чиясейилан. Гьедин абун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дин жинцаги абун нилъехъе авараг витӀана. Гьанже гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги гьабулеб жо, цинги чури биххиялдаса, чури биххизе хӀажатханалде иналдаса байбихьун, гьарулеллъун ругел гӀибадатиял гӀамалазде щвезегӀан гьесул нух цӀуни, гьеб жо нилъее суннатлъун, гӀибадатлъун буго нилъее. Цинги нилъеда тӀад гьанже гьел аварагасул мацӀалда, аварагасдаги, аварагасда бичӀчӀулеб гӀарабияб мацӀалдалъун Жабраил малаикги витӀун аварагасухъеги рещтӀун, аварагас нилъее баян гьабуна, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб парз гьабурабги, обязательно щивав цояс гьабизе кколебги, суннатабги баян гьабуна. Гьединго хӀарамаб Аллагьас нахъе чӀварабги баян гьабуна, карагьатабги баян гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дуниялалъулниги ахираталъулниги жалазул нилъее инсанасе пайда бугеб жоялъул щибниги жо течӀо, аварагас нилъеда жиб гьабейила абун, жиндир хиралъи бицун, нилъ жинде гьесизарун, жиндицаго нилъее мисаллъун вукӀине жиндицаго гьабун, нилъ жинде кантӀизарун гурого, щибниги дуниял ахираталда пайда бугеб жо течӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго дуниял ахираталда нилъее заралияб, цинги нилъее мунагь бугеб, цинги жоги течӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ жиндаса нахъе чӀван гурого, нилъеда жиндир мунагь бицун гурого, цинги нилъ жинда гьабула рихьарал чагӀазда инкар ккун, гьадин гьал нахъе чӀван гурого. Гьединлъидал гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев аварагасул нух кквей, гьеб жо буго нилъее гӀубудият, лагълъи гьаби Аллагьасе. Аллагьас абулеб буго гӀадин аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Дуца абе дила авараг, нуж ратанани хӀакъикъаталда нужее Аллагь вокьулевлъун, нуж жинда нахърилълъайила, гьеб мехалъ жинда нахърилълъун нуж хьваданани, Аллагьасе нуж рокьулел абун. Аллагьасе нилъ рокьизе ккани, диналъул яцал, нилъеца кквезе кколеб буго аварагасул нух, авараг хьвадараб нух, аварагас гьабураб гӀибадат, аварагас цинги гьабураб гӀадин, кинабниги нилъер инсаниял тӀабигӀатал, кванилъги, ратӀлилъги, рукӀа-рахъиналъулъги, цинги региялъулъ, кинабниги жоялъулъ, гьединго нилъер яцал-вацазда гьоркьоб, эбел-инсуда гьоркьоб, лъималазда гьоркьоб, цинги нилъер рукӀа-рахъин аварагасул бугеб гӀадинаб бугонани, гьеб мехалъ Аллагьас абулеб буго, Аллагьас абулеб буго, нуж гьеб мехалъ жиндие рокьулел абун. Цинги аварагасул хӀадисалдаги буго, щив чи вугониги дие мутӀигӀлъарав чи, жинда нахъвилълъарав чи, гьев чи Аллагьасе мутӀигӀлъарав вуго. Цинги щив чи вугони диде хилифлъи гьабурав чи, гьев чи Аллагьасехун хилифлъи гьабурав чи вугилан абун. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго, диналъул яцал, нилъеца Аллагьасул шаргӀ лъазабизе. Нилъеца, нилъее аварагги вокьун, аварагасул нухалда нилъ хьвадизе кканани, нилъеда Аллагьасул шаргӀ лъазе ккола аварагасул мацӀалда нилъехъе щвараб. Лъалареб жоялда нилъ нахъ кин рилълъине? Масала, цинги гъоб лъазеги лъан гьабунани, аварагасул суннат букӀинги лъан гьабунани, гъолъул нилъее ажру буго. Аварагасул суннат букӀин лъачӀого, нилъеца автоматически нилъерго тӀабигӀаталдалъун, ругьунлъун рукӀиналдалъун суннат букӀин лъачӀого, динияб гӀамал букӀин лъачӀого гьабунаниги нилъеца гьабулеб жо, гъолъул нилъее ажру букӀунеб гьечӀо. ГӀадат хӀисабалда хъвалеб буго. Масала, гьелъие мисал бачине бегьула. Мисалалъе, цинги хӀажатханалде унеб мехалъ, нилъее аварагасул суннат буго мекъабухъ жаниб унеб мехалъ жаниб бегьи. ГӀадат хӀисабалда ругьунлъун мекъабухъ жаниб бегьулеб букӀаниги нилъер, гьеб жоялъул нилъее ажру гьечӀо. Амма аварагасул суннат букӀин лъан нилъеца мекъабухъ жаниб унеб мехалъ цебе гьабуна, мекъаб квералъ парччи ккуна, къватӀир рачӀунеб мехалъ кваранаб бухъ цебе битӀана, кваранаб квералъ парччи ккуна, гьагъаб аварагасул суннат букӀин лъан гьагъаб жо гьабуни нилъее гьелъул ажру буго. Гьелда гурелъун буго щибаб кваналелъулъ, ретӀулелъулъ, кинабниги жоялъулъ нилъеца гьабулеб жо аварагасул суннат букӀин лъан, Аварагасул нух цӀехон, гьагъаб жоялда жаниб нилъеда щиб малъун бугеб, нилъеда кванилъ? Щиб бегьулелъун хӀалал гьабун бугеб, щиб хӀарам гьабун бугеб, кваналеб мехалъ аварагасул къагӀида кин букӀараб? Гьагъаб жо цӀехон нилъеца гъолда гӀамал гьабунани, гьелъул нилъее ажру буго. Цоги, диналъул яцал, нилъеца кӀвар кьезе ккараб, нилъ кутакалда кантӀизе ккараб жо буго нилъер лъималазе исламияб, динияб воспитание, тарбия кьей. Эбел йиго рукъалъул цинги жавабияй гӀадан, цинги рокъой йикӀуней гӀадан, кидаго лъималазда аскӀой йикӀуней гӀадан, цее йикӀуней гӀадан, цинги эмен вуго гьобол гӀадин вачӀун ун вукӀунев чи. Цинги хасго нилъер гьаб заманаялда лъималазе воспитание кьезеги жо гьабизеги рокъор ругел руччаба кьуни гурого, цинги бихьинал цо дагьаб тӀаса-масаго гьеб амруялдехун рукӀунеб заман буго гьаб. Гьединлъидал нилъеца цинги къваригӀун буго улбуз жодорго лъималазе динияб воспитание кьезе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер щивав цояв дила, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», нужер щивав цояв жавабияв чи, вехь вугила жиндир квешел тӀад бугеб бакӀалда, «وكلكم مسؤول عن رعيته», нужер щивав цоявги жиндир жавабчилъи тӀад бугеб бакӀалдалъул суалияв, жавабияв чи вугил абун. Гьесда цӀехезе бугила гьесда. Масъулал гьанкал жинда цӀехезе бугев чи вуго, цинги жиндирца кин гъуцӀунарабали. Цинги чӀужуялда гьикъизе буго жинца жиндир росасул рукъ кин цӀунарабали. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун цинги кӀудияб мунагь дила чи Аллагьасда дандчӀвалеб жиндир агьлу-хъизанал жагьилал, лъавукъаллъун рати бугилан. Гьанже цо-цо чагӀазул суал баккизе бегьула, цинги росаби щибизеха рижун ругел, гьез гурищ гьеб тарбия кьезе кколел абуралъун бугеб суал баккизе бегьула. Нилъеда лъала, диналъул яцал, цинги нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, эмен ургьив вукӀадго, эмен хварав вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъер цере рукӀарал устарзаби, ХӀасан устар, къаддасаллагьу сиррагьу, СагӀид афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гьел чагӀи жодор, цинги гьитӀинаб мехалъго эменги хварал, бесдалал рукӀана эбелалъул хьихьиялда, тарбиялда гӀурал. Цинги эбел кидаго аскӀой йикӀуней гӀадан йигелъидал, эбелалъ цинги лъикӀаб малъун, Аллагьасул амру малъун, нагью малъун, цинги бегьулареб малъун, цинги гӀагараб божалалда гьоркьов вукӀа-вахъине малъун, гъозулгун бухьен гьабизе малъун гьабунани, цинги гъо лъимер гъодин лъикӀаб лъугьуна, жакъа цевего вукӀунарев, жакъа МахӀачхъалалде унев, метер Москваялде унев, вачӀунев, унев вукӀунелъун вугев инсуца кинха тарбия кьела аскӀого гьечӀелъунги жиндир лъимадуе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго нилъеда: «Нужеца дила нужер лъимералда как байила абун амру гьабейила анкьго сон бараб мехалъ». Кин? Какалъул рукну малъун, шартӀ малъун, чури биххиялдаса байбихьун, каки чуризе малъун, черх чуризе малъун, чорхолъги ратӀлилъги как балеб бакӀалъги рацӀцӀалъи гьабизе малъун, гьединго Аллагьас тӀалъуралъунго какалда жаниб цӀазе кколелъун бугеб паризаяллъун ругел алхӀам, аттахӀият, цинги гьагъал малъун, какил къулаворхи малъун, кинабниги жо малъун, нужеца анкьго сон бараб мехалъ как байила абун амру гьабейила нужер лъимералда. Гьанже гӀалимзабаз хъвалеб буго, цинги гьеб бакӀал тӀад гьеб анкьго сон бараб мехалъ как байила абун амру гьабизе кколеб гӀадин дила лъималазда, кӀал кквеялдалъунги амру гьабизе кколила, цинги гьединго гьесда малъизе кколила Аллагь цо вукӀин, авараг МухӀаммад авараг Аллагьасул илчи вукӀин, цинги Маккаялда гьавурав, Мадинаялда вукъарав ГӀабдуллагьилги Аминатилги вас абун гьев аварагасул сипатал, тӀабигӀатал рицине кколила, аварагасул тӀадалъун ругел, цинги аварагасул лъимал, руччаби, умумул, гьел малъизе кколила, Аллагьасул тӀадал къоялго сипатал малъизе кколила. Гьединго Аллагьас хӀарам гьабураб жо, гьабги-гьабги жо хӀарам гьабураб Аллагьас нилъ нахъе чӀвараб бегьулареб жо буго абун, гьеб жо малъизе кколила. 10 сон бараб мехалъ, 10 сон бараб мехалъги, гьанже нужеца 7 сон бараб мехалъ дин как базе малъараб мехалъ, хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 10 сон бараб мехалъ как бачӀунани нужеца гьев кьабейила. «واضربوه عليها لعشر». Нужеца гьев лъимер как тунилан абун кьабейила 10 сон бараб мехалъ. 7 сон бараб мехалъ малъизеги малъун куцун тарав васас Как балай гьечӀони яги ясалъ, 10 сон баралъ кьабейила гъоб. ХӀинкъи кьейила гъолъие, как танани дуе цинги гьадинги гьабила, додинги гьабила абун. Щай? Нилъеда балугълъиялда рахарал 15 сон бараб мехалъго руго тӀалъулареб как, 7 сон бараб мехалъго байила абун амру гьабун, 10 сон бараб мехалъ бачӀого танани кьабейила абун малъун нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб абулеб буго нилъеда, нилъер лъимал 15 сон бараб мехалда гъоб какалда диналда ругьунлъун рукӀине. 15 соналъ какги бачӀого, кӀалги кквечӀого, цинги 15 сон бараб къоялъ как базе лъимер лъугьунаро. Гъоб ругьун гьабун букӀине ккола, гьитӀинаб къоялъ нахъе дагьдаккун, дагьдаккун, дагьдаккун долде ругьунлъун бугони, долъ какги бала, кӀалги кквела. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадис буго, диналъул яцал, чи хвараб мехалдила, «انقطع عمله إلا من ثلاث». Инсанасул гӀамал къотӀун кколила лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан. «صدقة جارية», билълъунеб садакъаялдаса хутӀизегӀан. Билълъунеб садакъайилан жо щиб жо кколеб? Билълъунеб садакъайилан жо ккола, нилъеца чӀан тараб гъветӀ, нилъ цереса ун хвананиги, гӀадамаз гъветӀ чӀаго бугогӀан замана жиндир пихъалдаса пайда босула букӀунеб. Пихъ лъугӀараб мехалъ гъотӀол цӀул бухӀунги пайда босула букӀунеб. Ялъунани нилъеца бахъун тараб лъим, цинги жиб чвахула бугогӀан заманаялъ, боцӀуца букӀаниги, хӀанчӀаз букӀаниги, гӀадамаз букӀаниги, жиндаса гьекъон, каки чурун, черх чурун, цинги ретӀел партал чурун ракӀ пайда босула бугогӀан заманаялъ жиндир ажру кири нилъее бачӀунеб букӀунеб. Ялъунани бахъараб нух, ялъунани бараб кьо, ялъунани бараб мажгит, цинги нилъ цереса ананиги гӀадамаз пайда босула букӀунелъун бугеб жоялда абула билълъунеб садакъа. Ялъунани «أو علم ينتفع به», яги билълъунеб садакъаялдалъун бачӀуна кири, чи хвараб мехалъ гьесда хадуб. Цинги яги бачӀуна гьес малъун тараб гӀилмуялдалъун, лъаялдалъун, дин малъун теялдалъун, ялъуни диниял тӀахьаби рахъун, гъол тӀахьал рахъун, гъол гӀадамазухъе цӀализе кодоре щвезариялдалъун. Диниял тӀахьалги рахъулел, гъолги гӀадамазухъе щвезарулел чагӀи нилъ гьечӀелъидал, диналъул яцал, нилъее къваригӀун буго нилъеца, нилъеда лъарабги нилъер лъималазда малъизе, лъалареб малъизе гьел лъалев чиясда аскӀоре Аллагьас нилъее кьун ругелъидал эл, лъалесухъеги ритӀизе, гъоз малъаралъун бугеб, цинги жо босизе. Нилъеца гъодин гъоре-гъор ритӀулел ругони, рахъинеги гьарун, тӀадеги рахъинарун, барахщичӀого, кӀухӀаллъичӀого, хадуб цеве цӀалулеб бугищ дарс, вак унев вугищ мадрасалде проверкаги гьабун, гъодин мадрасалде гъов витӀанани, гъов мадрасаялда гъос лъазабун цӀаларалъун бугебщинаб жоялъул кири эбел-инсуе буго. Гъос гъоб мадрасаялда цӀалун лъазабуралъун бугеб жоялда гӀамал гьабула бугогӀан заманаялъ гьелъул ажру эбел-инсуе бачӀунеб букӀуна, гъос гъолъул кири эбел-инсуе кьезе ният гьабунаниги гьабичӀони батӀалъи гьечӀого. Гьединго, гъол нилъеца мадрасаялдаги ритӀун, куцун, цинги исламияб лъай босарал лъималаз цогидаздаги лъидал гъол малъизе бегьулеб? Цогидазда малъулеллъун Аллагьас гъол лъугьанани, лъугьайги хал Аллагьас гьединал. Нагагьлъун гьединал цогидазда малъизе махщалуге эл лъугьанани, гъоз малъараз цӀаларалъуги кири нилъее бачӀуна, гъоз цояз малъаразулги кири нилъее бачӀуна, нахъаса къотӀи гьечӀого. Яги «أو ولد صالح يدعو له». Аварагас абулего лъабабизе, яги гьасие дугӀа гьабулев, гьас тарбия, воспитание кьун таралъун бугеб лъикӀаб лъимадул дугӀаялъул алхӀаматул рахъалъа хутӀизегӀан. Гьеле гьеб лъабабго рахъ: билълъунеб садакъа, малъун тараб гӀелму, яги нилъеца лъикӀаб воспитаниеги кьун нахъе таралъун бугеб лъимер бихьинаб цӀуяб батӀалъи гьечӀого, гьеб лъимадул гьеб лъабабго рахъалъа гурони нилъее нилъ хвараб мехалъ хадуб бачӀунеб ажру кири букӀунеб гьечӀо, диналъул яцал. Гьединлъидал нилъеда лъала, диналъул яцал, нилъеца нилъер черхалъул чӀаголъиги, гӀолохъанаб заманги кинабниги жо хвезабун, боцӀиги хьихьула, хӀукуматалъул хъулухъалдаги хӀалтӀула, мина-къайги бала, доб босун, аб босун гӀемераб жо нахърателги гьабула, щибизе гьабулеб? Нилъер васасе чӀужу ячине, яс рукъалде кьезе, гъол талихӀаллъун рукӀине дуниялалъул рокъор. Гьагъадин хьихьаралъун ругел лъималазул нилъее хадуб ажру кири бачӀине ккани, шартӀ буго нилъеца гъозие лъикӀаб воспитание кьун букӀине. Нужеца пикри гьабе, цониги чи вукӀинадай, жив хвараб мехалъ, жиндир лъимал хабатӀе рачӀун, жиндие къулгьу-алхӀам, дугӀа-алхӀам гьабизе бокьуларел. Аварагасул хӀадисалдаги букӀадго, «أأنس ما يكون الميت في قبره», бищун хварав чи хабалъ ракӀ гъун вукӀунеб заман, إذا زاره من كان أحب إليه في الدنيا, дуниялалда бищун гъосие вокьулевлъун вукӀарав чияс зияраталъ гьабураб мехалъ букӀунилан абун. Нилъее бищун вокьулев вукӀарав чи нилъер хабалде зиярат гьабизе вачӀараб мехалъ букӀунила бищун хварав чи хабалъ ракӀ унеб мех. Цинги нилъ хвараб мехалъ нилъа хадуб Къуръанги цӀализе, зикруги бачине, салаватги битӀизе, нилъее дугӀаги гьабизе хабатӀе рачӀунел лъимал нилъер рукӀине ккани, нилъеца гъозда гъо Къуръан цӀализеги, зикру бачинеги, как базеги, эбел-инсул мунагьал чураги абизеги малъун букӀине кколеб буго. Малъун гьечӀони гъозул жо гьабуларо. Цояв цевеца-цеве ккун школа лъугӀараб мехалъ цевеца-цеве, цевеца-цеве ина Россиялде, цинги цояв анаша бухӀулеб бакӀалде ккела, цояв гьекъел-мехтелалде ккела, цинги цояв как гьечӀого вукӀина, кӀал гьечӀого вукӀина, жиндир эбел бищун хириялъунги эбел хвараб мехалъ, цинги эбелалъе цо цӀалун дугӀа, жинца цӀалараб алхӀам лъананиги, алхӀамалъул дугӀа кири кьезе лъаларелъун лъугьина. Гъодиналлъун ругел лъимал нилъее лъугьанани, Аллагьас цӀунаги гьединал лъугьиналдаса, нилъее гьел лъималазул Аллагьасда цеве щвараб къоялъ гьел лъимал рукӀине руго нилъер дагӀбадулал. Сундалъун? Нилъеца гъозда Аллагьасул шаргӀ малъичӀого теялдалъун. Цинги гъол лъималаз абизе буго гьав эбелалъги инсуцаги малъичӀо нижеда. Какги малъичӀо, кӀалги малъичӀо, закат-сахӀги малъичӀо, дица пуланаб жо бикъун батараб мехалъ, хъамун батараб мехалъ, бегьулареб жо гьабун батараб мехалъ, дун вухичӀо гьелъ. Эбелалъги инсуцаги. Вухун кьабун, дида малъун букӀарабани дун, гьадин квешги хьвадилароан, гьаб жужахӀалдаги ккелароан. БетӀергьан Аллагь, дир къисас босе инсудасаги эбелалдасаги абулила нилъер лъималаз. Гьедин нилъеца жодое гӀоло нилъер дуниялалъул чӀаголъиги, черхалъул сахлъиги, гьабурабщинаб магӀишатги кьолел лъималаз, метерисеб къоялъ нилъ жужахӀалъе тун кколеллъун эл рукӀун вукӀизе ккани, нилъеца гъозие тарбия кьезе ккола. Нилъеца гъозие тарбия кьунани, Аллагьасул шаргӀги малъанани, гьелда рекъон хьвадейилан гъоздаги абунани, гьеб мехалъ гъол нилъеца малъаралда рекъон хьваданани, нилъееги ажру, гъозиеги ажру. Гъолги хвасарлъила, нилъги хвасарлъила. Амма нилъеца гъозда гъозоги малъана, амма гъолда рекъон гъол хьвадичӀунани, гъозда гъол малъиялъухъ ажруги нилъее. Гъол метерисеб къоялъ нилъгун дагӀбадизе рачӀараб мехалъ гьав инсуца малъичӀила абизе, эбелалъеги инсуца малъичӀила абизе гъозие хӀужа букӀунаро, нилъер гъажалда вукӀунев кӀиявго малаикас нугӀлъи гьабулелъидал нилъеца малъиялъе. Нилъецаги абиларищха, малъана дуда, гьабги малъана дуда, гьабги малъана, пуланав имамасда аскӀоги витӀана, Къуръанги малъана, какги малъана, кӀалги малъана, хӀарамабги малъана, хӀалалабги малъана, амма дуца гьелда гӀамал гьабичӀо абун. Нилъер цебе кквезе жо букӀине хъамуго, гьезда гьеб жо малъани. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, нилъго хвараб мехалъ хадуб жодор гӀамал нилъеда хадуб бачӀунедухъ нилъер лъимал воспитать гьаризе, гьезие тарбия кьезе.